Boy, bukuhan na naman. Alam mo, sana, pwede yan. Kokon. Oo. Tag-iisa tayo yun eh. Yun oh. Buko lang siya kalam. Nakapila pa rin. Nangunguha na kami ng buko, nakapila pa rin. Yo! So. Uy, kumain ka naman, di puro pila. Duke, okay ka lang dyan? Okay lang. Okay lang na. Okay lang si Duke. Oh, shit na, Duke. Sure. Duke! Goto kong pihi. Ano eh? Pihi goto pa atak pa niya dyan. Una ka na. Bunti na nga eh. Kaya Duke, shot. Shout out to. Pinuhukayan namin. Ayun na, wanna roll. Yan po ang lalim mo. Yan. Boss,